Masukin YouTube. Masukin YouTube. Bentar, Bu, ya. Ah, palanya, awas. Ah, awas palanya. Kena nih. Copot. Udah. Udah nih begini. Ya. Awas kecekek. Kecekek mati deh. Ya. Kecekek mati. Nah, udah gini doang ya. Ya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lu mami. Entar dulu. Entar dulu. Keberatan tuh buat yang di depan tuh, Bang. Hmm? Keberatan buat yang di depan tuh. Udah jadi Enggak lah. Enggak, kamu. Apa? HP lu nggak bawa HP. Iya, HP gue di sana biar ada. Ini gue molor di sini. Gue molor. Ya molor dah enggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Tadi bawa ke rumah abangnya lu kan. Jangan. Buat apaan? Buat jadi patung. Patung. Ya Allah. Ya Allah. Ngeleng bae. Oh, ketinggian. Ketinggian lu. Kejauhan deh. Tahu. Kejauhan. Gue pukul. Lu buset. Bukan jadi suruh pukul. Gue suruh pukul. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Lu dipukul kan jadinya. Gue pukul deh. Tidur aja, tidur, Bu. Tidur dah. Ya Allah. Tidur dah. Belum lah, belum ngantuk. Baru gak jalan. Belum dikasih obat. Belum ada mana, Tong? Di mana, Tong? Enggak apa-apa, bener emang masih kecil. Masih kecil. Di mana rumah lu? Di mana rumah lu? Kebon jeruk. Jauh banget kebon jeruk. Deket lah. Kesini sini. Iya, orang naik mobil. Iya. Jalan kaki jauh. Saya mau kemana aja, Bu? Oh, iya, yang penting itu ya halal ya, berkah deh jadinya. Bekasi, ke Bogor, ke Tangerang, Balaraja, ke Serang. Serang deh ya Allah, ya Allah. Kalau dibawa ke Kalimantan, ke Medan, Kalimantan. Tadi barusan bukan Kalimantan, Kalimalang ada. Kalimalang. Itu Malang mulu deh lu. Ya kesian dah. Kesian deh. Ya Allah. Ya Allah. Udah berkeluarga lu, Tong? Hah? Berkeluarga. Alhamdulillah. Udah. Belum. Bejibun anaknya. Berapa yang ngintil? Yang ngintil. Ya Allah. Dua anak. Dua. Alhamdulillah ya. Anak dua, bini baru atu sih. Baru atu, mau nambah lagi lo ya? Jangan, jangan. Nambah lagi mah ya Allah. Jangan, jangan. Kenapa lu Tong ketawa lu yang belakang? Yang belakang dia kepada ketawa. Dengar maminya begini. Gue juga agak tahu gue kayak begini. Begini. Kalau udah sekali udah terus deh. Pegangan. Iya ya Allah. Goblok lu nih. Ini bilangin gue dari tadi. Gue jadi malu dah. Apa? Iya deh ya. Belum sholat zuhur lagi ya Allah. Biarin tadi sana aja. Sampai Bu, sana jam 1. Cukup. Nggak macet kali ya? Hah? Nggak macet kali ya? Lumayan Bu. Lumayan. Soalnya kan pada libur orang. Pada libur. Enggak, aman. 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 Iya, makanya. Oh, udah gitu-gitu udah piak. Iya. Lu minggir. Lu minggir piak. Piak dia. Ya Allah. Awas kita jauh lu jangan lu. Jauh. Deketan, lu ketabrak lu deket-deket. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini ke rumah, pulang ke rumah ini. Bukan kita mau tidur di hotel. Goblok lagunya nenek-nenek. Lah emang benar. Kita mau tidur di hotel. Cuma sehari doang. Ya enggak apa-apa. Iya, pengen nyobain asik kolam renang. Ntar pulang-pulang masuk angin ntar. Masuk ada keriput. Tapi gue udah pakai sepatu tuh. Wih, lah iya itu udah pakai sepatu. Iya. Biar kagak masuk angin kakinya. Oh, lewat sini kagak macet di sini. Oh, lewat tol ya. Lewat tol. Iya, lewat kontol. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, lewat kontol. Astagfirullahaladzim. Dia jadi keterusan lewat kontol. Terus-terusan si kontol, si kontol. Ya Allah. Ada bulunya ya? Ada bulunya banyak, gembel. Gembel. Ya Allah, dikepang deh tuh. Dikepang deh tuh. Astagfirullahaladzim. Biarin biar kagak ngantuk ya, Tong ya? Iya. Iya. Saya demen begini. Iya, iya. Namanya siapa, Tong? Hah? Namanya? Namanya Doni. Oh, Doni. Bentar Bu, saya isi tol dulu. Ah, Doni Kusuma. Doni Kusuma di mana ngisinya? Ini di HP. Oh, di HP. Iya. Bentar ya. Iya. Iya. Turun mami udah sampai. Sampai turun. Turunnya gua dibekep nih. Exit. Oke deh. Oke deh. Ya Allah. Ngebut gak? Ngebut jangan. Jangan. Sedang-sedang aja kita ya. Sedang-sedang aja. Kayak mana Mi? Sedang-sedang. atas enggak, ke bawah enggak, sedang-sedang. Rp17.000 dulu ya. Iya, 17. Ntar ada lagi, dihitungin aja. Iya, hitungin aja. Tadi kata bos yang perempuan tadi tuh. Iya, maksudnya ibu saksinya. Iya, si Encim. Jadi 17.000. Iya, oke Mas Doni. Oke Mas Doni. Jadi mau tidur di hotel? Iya, biar empukan dikit, nenek. Bye-bye, ntar lompat. Pegangan nih. Pegangan deh gua dah. Pakai tangan itu. Pegangan si Doni. Pegangan si Doni. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, gua pegangan deh ini pintu ininya. Pintu ininya. Belnya udah dipakai udah deh. Hujan ya? Gerimis. Hujan air. Ini mau bukan gereja apa? Ke gereja dagang apa, kopi. Emang tadi kalau masuk bertiga lagi kagak muat ya? Kenapa? Tadi yang tiga lagi kagak muat kalau masuk ya? Muat memuat, cuma tapi ya, terlalu mendeng. Gede, terlalu pada gede. Iya. Harga saya jumbo-jumbo. Ini itu ini semua saya. Bapak bukan. Bukan. Enggak, makanya tanya. Kita sama Mbak Ida ya, masih yang minus ya? Minus semuanya ya, udah dia. Iya. Nah, saya ngitung parkir dulu. Parkir apa?